Азэмэтэ Минкъутас, блэкӏыгъэ лӏэшӏэгъум ицӏыф хэхыгъэхэм ащыщ. Лъэпкъым иӏэшӏагъэ, икӏэн, итарихъ иухъумэкӏуагъ. Адыгеим и Лъэпкъ музей зыгъэпсыгъэхэм ащыщ. Революцием ыуж Лъэпкъ музеир къызэӏузыхыгъагъэр, пэублэ фэзышӏыгъагъэр Наурзэ Ибрахьим. Хэгъэгу зэошхом ыуж 1192 илъэсым щегъэжьагъэу 1193 илъэсым нэс музеим ипэщагъэр, хэхъоныгъэхэр езгъэшӏыгъэхэр Азэмэтэ Минкъутас. Нэужым гуманитарнэ ушэтынхэмкӏэ Адыгэ хэкум иинститут ишӏэныгъэ ӏофшӏагъ. Адыгэм икультурэ, иэтнографие фэгъэхьыгъэ тхылъ заулэ къыдигъэкӏыгъагъэх. Ахэмэ ащыщых адыгэ шхыныгъохэм яшӏыкӏэхэр зыдэтхэр, адыгэ тхыпхъэхэм афэгъэхьыгъэхэр, лъэпкъым щыӏэкӏэ-псэукӏэу иӏагъэхэм афэгъэхьыгъэ статья зэфэшъхьафхэри джащ фэдэу Азэматэ Минкъутас къыхиутыгъагъэх. Анахь къахэщэу ӏофшӏэгъэ инэу иӏэр адыгэ шъуашэхэм ябзыпхъэхэр, ятхыпхъэхэр зыдэт альбомыр ары. Ащыгъум кӏо музеим ыдж мы тызчӏэтым фэдэу музей дахэу, гъэшӏэгъонэу афэдэ музей тиӏагъэп. Зэужыгъ, лъэхъаныр къиныгъэ, цӏыфми къиныбэ алъэгъугъ, алъэгъутыгъ. Музейми лэжьакӏоу цӏыфэу ӏутыгъэ макӏэ. Минкъутас къызагъэкӏожьым, ежьыр тӏанэ урыс бзылъфыгъэу Любовь Игнатьевна Лебеденко ӏоу илъэс щэкӏырэ Минкъутас ӏоф дишӏагъэу ары. Ай пэмыкӏэу зы кӏо алъыплъэу музеим экспонатхэм яплъэу смотритель зыфатӏорэ бзылъфыгъэ нэбгырищ ныӏэп ӏутыгъэр. Бзылъфыгъэ ӏофшӏэкӏошхоу, зэхэщэкӏо бэлахьэу щытыгъ. 1193 илъэсым къызагъэкӏожьым мы мы лъэпкъ музеир ащыгъум урамэу Пушкинэм тетытыгъ. Къэгъэлъэгъон тэрэзи иӏагъэп, тӏанэ тэрэзэу экспонатхэр кӏо заор рекӏокӏыгъэкӏагъ, адэтхэгъагъэп тхылъмэ. Арти апэу Минкъутас зыфежьагъэр зэкӏэ документальнэу, зэкӏэ дахэу гъэпсыгъэнэу, тхылъхэм экспонатхэр адэтхэжьэу, пкъыгъохэр адэтхэжьэу, яхъишъэхэр зэрагъэфэжьэу ар зы лъэныкъоу мэлажьэ. Адрэ лъэныкъоу музеир кӏэу зэӏупхын фэягъ. Ар сурэтышӏэмэ язэгъи, джа зэхэщакӏоу зэрэщытыгъэм къыхэкӏыкӏэ язэгъи, Первомайскэм щыт унэмкӏэ яхъожьи, Первомайскэм къэкӏожьы Лъэпкъ музеир. Джы непэ къызнэсыгъэми цӏыфхэм якӏасэу Минкъутас музеим щыгъэуцугъэгъэ къэгъэлъэгъонхэм ащыщ мы шъулъэгъурэр. Адыгэ бзылъфыгъэм ионджэкъ, ипщэрыхьапӏэ, ихьакъу-шыкъухэр ижъыкӏэ зыфэдагъэхэр мыщ дэгъоу къыщагъэлъагъо. Адыгэм ижъырэ щыӏакӏэм фэгъэхьыгъэу бзылъфыгъэм чӏапӏэу лъэпкъым щиубытытыгъэм, культурэм щиубытытыгъэм фэгъэхьыгъэу, мы фэдэ дахэу, зэгъэфагъэу бзылъфыгъэм фэгъэхьыгъэу а къэгъэлъэгъоным хэтэу Минкъутас ышӏынэу къыдэхъу. Ай щегъэжьагъэу мы адыгэ ныоу, нанэу шъулъэгъурэр, ай щегъэжьагъэу цӏыфмэ зэлъашӏагъэ хъугъэ, гъэшӏэгъон дэдэ хъугъэр мы нанэр зэкӏэмэ шӏу алъэгъугъ. Маба ори угу къэкӏыжьы, сэри сыгу къэкӏыжьы, хэт ӏукӏами, а адыгэ нанэр, адыгэ ныо цӏыкӏур ыджи чӏэса аӏо музеим. Адыгэ шъуашэм ишӏыкӏэу непэ тиӏэпэӏэсэ ныбжьыкӏэхэм къаӏэтыжьыгъэм Минкъутасэ иӏахь ин хэлъ тӏон тлъэкӏыщт. Сыда пӏомэ тхыгъэу ӏофшӏэгъэшхо ащкӏэ лъэпкъым къыфигъэнагъ. Тикультурэ, тихабзэ, титарихъ Адыгэ хэкум имызакъоу зэрэкъэралэу щызэлъашӏэным Минкъутас сыдигъокӏи ӏоф дишӏэщтыгъ. Пшъэрылъэу зыфигъэуцужьырэр сыд хъугъэми зэпигъафэу, зэхэщэкӏо чанэу щытыгъ. Шэн пытэ иӏагъ. Музеим ипшъэрылъхэм ашӏокӏэу щагоу дэлъым ежь ыӏэшъхьитӏукӏэ дэлажьэщтыгъэ. Мыӏэрысэ чъыгхэр боу дигъэтӏысхьэгъагъэх. Чэт-тхьачэтхэри щыхъущтыгъэхэу къэзыӏотэжьхэрэр щыӏэх. Азэматэ Минкъутас ытхыгъэхэм къакӏэупчӏэх. Гущыӏэм пае ма Адыгейская кухня зыфиӏорэ тхылъыр джыдэдэм адыгэ шхынхэм афэгъэхьыгъэу къэтынхэуи тырахы ыкӏи еджэхэу ыкӏи пщэрыхьхэуи нахь игъэкӏотыгъэшъы джа къыхэкӏыкӏэ Тхылъыр, тхылъым къыкӏэупчӏэх. Этнографические этюды зыфиӏорэр мы тхылъым къыдэхьагъэх ежь Азэматэ Минкъутас къыдимыгъэкӏыгъэхэу неопубликованнэ материалхэр зыфаӏохэр, ежь шӏэныгъэлэжьым, этнографым фэгъэхьыгъэ статьяхэр, гукъэкӏыжьхэр къыдэхьагъэх. ытхыгъэхэр ти тифонд боу чӏэлъых. Ахэм ащыщхэр мамэ зигугъу къэсшӏыгъэ тхылъэу Адыгейский народный орнамент зыфиӏорэр оцифрованнэу ти тисайт илъ, къызэӏупхмэ, ухахьэмэ къызэӏупхмэ уеплъын плъэкӏыщт. Азэматэ лъэкъуацӏэр мыадыгэ лъэкъуацӏэу Минкъутасэ мыадыгэу зыӏохэрэр щыӏэх. Ау Минкъутас къызэрыхъухьагъэр адыгэ унагъу. Кавказ заом пэкӏэ Мыекъуапэ пэмычыжьэу абдзэхэ къуаджэу щытыгъэ Бгъошхьаблэм ятэ къыдэхъухьэгъагъ. Янэ Хьабэхъу лӏакъоу Пэнэжьыкъуае щыпсэухэрэм япхъугъ. Ежь ятэ фэгъэхьыгъэу Минкъутас тхыгъэ иӏ, гукъэкӏыжьхэр иӏэх. Ятэ цӏыф къызэрыкӏуагъэп, абдзахыгъ. Тӏанкӏэ а лъэхъаным кӏо хэт адыгэ цӏыфэу Бытырбыф кӏотыгъэ. Бытырбыф кӏуи, чӏыгу ямыӏэу къызэнэхэм, Кавказ заом ыуж чӏыгу ямыӏэу къызэнэхэм, кӏэлъэӏуи чӏыгу ежь паи пэмыкӏ унагъохэу Бгъошхьаблэ щыщыгъэх. Моджэ Мыекъуапэ пэмычыжьэу щысыгъэх къэпӏонэу хъумэ, ежь Азэматэми къетхы, кӏо урысыбзэкӏэ къэсӏот, урысыбзэкӏэ тхыгъэшъ, Так что можно сказать, о, я коренная майкопчанка. Минкъутасэ ыгъэфедэщтыгъэхэ пкъыгъохэу иунэ илъыгъэхэм ащыщхэр джыри псэузэ музеим къыритыжьыгъагъэх. Ахэр музеим игъэтӏылъыпӏэ фэсакъыпэхэу щаӏыгъых. Зэо ужым Минкъутас директор зыщыхъум щегъэжьагъэу гъэшӏэгъон пкъыгъохэр ыгъоигъэх, ар тихъарзынэщ чӏэлъы хъугъэх. Ахэмэ мэхьанэшхо аритытыгъ, сыда пӏомэ адыгэхэм якультурэ ыкӏи ящыӏакӏэ агъэфедэтыгъэ пкъыгъохэр. Ежьми дахэ пкъыгъохэр икӏэсагъэх, мары гущыӏэм пае, чернильный прибор зыфаӏорэм фэдэ дахэу иӏагъэх, нахьыпэм ручкэ тэ тызэсагъэхэр щыӏагъэх, чернилэхэмкӏэ тхэтыгъэх, перохэр яӏагъэх. Ахэм пэмыкӏэуи мы пкъыгъор дэхэ дэд, джэрзым хэшӏыкӏыгъэу. Остыгъэ чӏэт, картоп остыгъэм пае ары ар агъэфедэщтыгъэ. Ащ пэмыкӏэуи иальбом къышъозгъэлъэгъунэу сыфай, сыда пӏомэ мы фэдэ альбомхэр нахьыпэм щыӏагъэх, грампластинкэхэр дэлъэу, мы теплъымэ адыгэ орэдыӏохэр угъоигъэу Минкъутас коллекциешхо иӏагъэх. Ежь фэдэу Минкъутас партием хэтыгъэба, коммунистыгъэба, ежь фэдэу джащтэу партийнэ работникэу Багдасаров ылъэкъоцӏагъэр Азербайджан щыщыгъ. Мы лӏыр Мыекъуапэ къыдакӏуи, Минкъутас моджи дэсыгъэх. Минкъутас янэ ятэжъ зэхъухэм Мыекъуапэ къыщэжьхи щиӏыгъыжьыгъэх. Янэ ятэхэри Минкъутас лӏым фэдэгъугъэх, ежь лӏыри афэдэгъугъ. Лӏыр къэӏогъэн фай зэошхом Бэлахьэу хэлэжьагъ, Курский дугами щызэуагъ, хэкӏодагъ минрэ шъыбгъурэ тӏокӏ тӏурэ щырэ илъэсым хэкӏодагъ. Ятэ, сятэрэ сянэрэ еӏо Минкъутас, лӏым турок аӏозэ еджэтыгъэх еӏо Азербайджан къызэщыхъугъэм пай. Ау кӏалэ яӏагъэп. Кӏо джащтэу зэошхом хэкӏуади, Минкъутас изакъоу къэнагъ. Минкъутас янэрэ ятэрэ зэготхэу Зэчэрый Шъэкӏхъан. Янэ цӏэ дахэ иӏагъ, янэ Пэнэшъыкъо япхъугъ, Хьабэхъумэ япхъугъ. Ятэу Зэчэрый хъишъэ пылъэ къэсӏотагъ, цӏыф цӏыф къызэрыкӏощтыгъэп, цӏыф гъэшӏэгъоныгъ. Кӏэлиплӏырэ пхъуитӏурэ зэдапӏугъ, ау якӏалэхэр Шъэожъыехэр зэкӏэ ныбжьыкӏэу кӏодыгъэх. Зы зы кӏалэр Тыркум икӏыжьыгъэу, икӏыжьынэу фаеу Новороссийск ӏухьагъэу сымаджэ хъуи, ау джы хьадэгъур къыщиштагъ. Ау янэ раӏуагъэп. Минкъутас ышӏэтыгъ, шэр зэщымыӏэжьы, ятэ ышӏэтыгъ Ятэ Зэчрей къелъэӏугъ Минкъутас зетэшъумыгъаӏу, шъуянэ фэщэчытэп ыӏуи, янэ олӏэжьыфэ ыкъо Тыркум Тыркум икӏыжьыгъэу къышӏошӏызэ дунаим ехыжьыгъ. Щаныч цӏыкӏухэр, ытӏани нахь пэмыкӏэуи кружкэхэр бэ тиӏэх. Мы фруктовницэр китайск, гъэшӏэгъон дэд, непэ моднэ дэдагъ зыфаӏорэм фэд агъэфедэ зэпытыщтыгъ. Ыкӏи мы вазэ цӏыкӏур къэгъагъхэм апае рагъэуцоу шӏуцӏэу лак щыфагъ, шъолъэгъумэ ари китайскэ фэдэу шӏыгъэ. Ахэм пэмыкӏэуи пкъыгъо ӏэджи тиӏ, ахэу кӏо мыхэр нахь къыхэтхыгъэх, нахь дахэхэу къышъодгъэлъэгъуным пае.